Þegar þú ertu með að gangsleik sem þú lítur að vera sér sára að fá ekki neitt út úr þessu? Ég er mjög sár það, já, vissulega, úrslitin ekki góð, en leikur er virkilega góð í okkur, spilum virkilega vel og hérna, stóðum, heldum skipulega í okkar og spilum við boltana vel, eiginlega, það var náða latrið að halda boltana betur og þannig kannski verið svona okkar kefli undanfærna vikur en að vinni því að halda bolta betur og fá menn til að sjálfstæða stíla þess og við sýndum það aldrei stað, við getum gert það og spilum við góðan bolta og rúluðum hana vel en eins og ef við fáum eitt þarna, eitt færi ekki, eins og við færi að sjálfsmark ekkert að skýja, krossin við eins og við varla færin fyrir þannig að það geta stoppað það og örleiti þá var ekki mikið að skýja Og þetta kannski svona að búa til afgerandi færi meira hjá okkur? Já, við fáum náttúrulega tvö afgerandi þar í fyrra veik það var henni vítateig og átti skot og það var svona heppni sem náði að koma í veg fyrir það en örleiti þá var svona ekkert mikið ógn frá hinu liðinu en við spilum góðan bolta en það ekki nógu við viljum fá stig og viljum skora mörg Þrátt fyrir tap þrátt fyrir varnarleikurinn gegn oss fínt svona með við ja úrslit í síðasta leik. Jó, úrslit undanfarna leikja það var náttúrulega alltaf verið nóg hagstæð en í dag var spilum eins og góð og það lofa góð að geta það allan að unnið því að trúa því að við séum að gera réttir leið. Spánverjum tveir byrjuðu báðir, hvernig var þeir kom út? Við komum bara vel út og komum settlast inn og það tekur tíma fyrir þámyndum þess allavega. Þannig að það er það að breyka því, það ekki langt síðan við komum úr vélunum frá Spáni, þannig að við erum svona settlast inn og fóndið ekki dóra betri. Sérstu tilfinning fyrir þegar að koma á laugardagsvöllinn og vera að stýra liði í að ekki frá? Jó, ég vissi vel að þetta segja það, það svona aðeins öðru sig, náttúrulega þekki hitt liðið og svo sem við erum búið til tvölið í dag Það var náttúrulega rammel eiga í dag en mér fannst við spila mjög vel og nógu vel til að fá út úr í en því miður fáum ekki neitt en þetta var eitthvað sem var mjög ánægð með að sjá. Hvernig sérðu framhaldið? Brekkan náttúrulega brött, getið þið unnið ykkur út úr þessu? Ég get ekki sér neitt framhaldið við annaðið það, við náttúrulega mötum við næsta leik og við eigum að berst fyrir í líf okkar í þessari deil. Það ekkert annað var og ég tel að við eigum möguleika ennþá